bororo kaham no keplai no hamari no kabangma thayo no naitukna thango phiaba a keplai a hamari abo chini bisingo to tongo baike sok phainai chini bukhuk tei phurungmung 18 verse 21 rogo sijak chini bukhuk se chengno mathangai bo mano batharai bo mano kok sana hamjangnai aboni bathai bo manai jefru chini obukhuk bai jeng hamya no sawo kebel no sawo chugya no sawo afro abo ago sinai ni no ungo jefru kaham no sanai hamari ganang no sanai keplai no bukhuk ko sanai afro a keplai ago sinai ni no ungo ungui mano nang mungsase khamya bai messenger gai tongkha ungui mano nang problem of klaija kong tongkha ungui mano nono mungsase khamya tektori tongkha bakha baija kongui tongkha phiaba a jorao bo keplai no go sinani se kaham no go sinani se bahai ke hanyo go shui manai bahai ke abo nini ungnai poito bai apoito abo bahai ke phai hinki kaito ni kok khanamang se poito phayo poito mungsasik thayo maya mungsasik rangri bai ajewi maya poito abo kaito ni kok thai lai sa khanama bai se poito sok phayo apoito bai no nini ani chini hamari no sengya sagai mano